Norok bai malai phaijak kha, kheto naina hinwi phaimani, kheto mai. Good morning, jotono no phung kaham, hinkhe ang tabuk phungni mamung song tongo, dal bai soyabin, swbak rwgrana kho, dal swbak hinkhe se thokjago ang. Nugui mankha na eko ani dal. Color thas wngwi hai da, guys. Tabuk khai munkha, kari sinai. Basi kosoi khagwi tong. O, yang khe salok thangkha. Mai rakha basi hingkai ko. Ang khai kheto mang naiphaio, mai no muda mukha, muda mukha hinwi mang naiphaio. Mai munma se kaham khe saimaya rok. Borok jat de ba. Danai ang bo tei sapta kaisa ni pore ma bachwi chwng sao nini bo munkha hinwi. Tei kisa tong koni sao ta. Hello guys, hingke ang tini khe haino hai norok bai malai phaijak kha, kheto naina hinwi phaimani, kheto mai. Nala, ani khe kheto somoi bai kheto phunugo da nongno. Chekhra se paijak ya kho ang, chekhra khe paijak ya kho, mai khe munui tongkha, khwna bo thang manglak, khwna kaisa jaga thana nang tongjak kha, ani ATM sok paikha, hingkha nahana nango aboni bagwi, khwna bazar thana han tongmani boro bazar thangma sinai. Thaiching call khaijago, phaide mano, phaide mano, Agartala se phaidi hinwi sajago. Abo bo haiphano thangliya, ma dop jora thanglainai. Khwna ang bo thana nangnai hinkhe ba ani para digi se thanani hinkhe ba ang bo thangnai, hinkhe ani bwsai bo thangnai, ang bo thangnai ta nogo habwi phainai ani nogo. Waklai phano ta phungo thanglaikhai. Mado bo haino ani moisong tongo, aro bo habwi hai mano, mairok chawi phai mano ta. Hinkhe khwna 8ta rogo thangnai. Tak thangtwi pun talang thangsinai ang. Ani pun thwimani ang oro se khibi rwphaio. Mwnamnai abo mal khaino. Kebo phan saimaya. Tepsa khe twnwi rwphaimani. Soitan, soitan. Borok pun ada chamani ekdom thoya thok thok khe chatoro puru, puru khe cha pun, pun. Hey, hey. Mini, mini, mini. Agwi. Bila, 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 bila. Patu. Ani pun naithok naithok na hala. Komla poti khana nai tongkha ang, komla poti. Komla poti. Ani o polno phalka hwnkha se ang kaisa manwi paina hinwi uansugwi tongmani. Paina mana sido, guys. Kongna aswk rwi se ma chanai. Oh, mera pon, mera God, mera sagol. Ai, ai, ai. Phuta gwnang. Ma, buma ada machai balu suka thaijing mojang bolongni, mane, school ma to ta, rwjak ya rokoi tongjagwi. Tabuk se. Nini mood kwrwi wngwi tongkha, subscribe rok maya hwnkhe selai tongkha. Ani bagwi vlog rok khaina muchungya wngwi tongkha. Buini le bari o, ani le bari ya hwnkhe ang khe tai bwtwi khe khaina hwno, para o se tongo hwnkhe je para je tongmani abono phunugo. Obo se buikha akaijak bai na ta. Ani audience rok naina muchungjak bai le na, selajak bai na hai hinwi. Abono khaya rok hinwi bathagwi tongo ang. Khwna hwnkha hwnkhe ang a nogo thangmani je phunuk manse phunukgeno. O mai rana se uanai tongkha ang. Ang mai rana rwngya, bono khaito rwngo. Haiphano mai rana khe rwngya, yak rok kwchak thangnai. Ang se chekhra kubuk, chekhra to paina nangnai, chekhra, chekhra kubuk khaito teibo yak rok kwchak thangnai kiro. Ma, agi ang nogo rogo hani kisa misa ramo se kwchak thango kirimani. Takle bahai khe ranai nukhung khaka ba, tabuk khe mairok ma ranai phu. Hajira masa swk nawi rawano hinwi tongo. Ani patu bo pun bo masa thwi thangkha, bini dud khai tabuk ang se cha muthungwi nwngsinai. Ani bono ang mar khe tisanai do. Jema bising rokni edit. Uff, chikon chikon khe. Patu! Phade, phade, yango phade, phade, phade. Phade, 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 phade. Phade, kasa paide nwngbo, kasa paide, kasa paide. Ma motom da suna phai. Motom suya. Pun talang sinai tabuk hwnkhe. Chol, chol. Chol, chol, chol. Taisa chana kho. Chadi. Yakho, chai tongkho tak phano. Masa khe beng khalang kasa bur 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 khe.